O lea ua lologo le fua ma le pao. Ua le o se taia e afisi, a o se lologo foi e taotaoama. A lele ua logo faatutuila ina ua lafo ataata o taulelei, ae puaina ai le tala i alofa ma le agalelei o le Atua, ina ua tatou aulia fiafia foi le amataga o lenei vaiaso. O le aso Gafua lenei i Amerika. Toe maua foi le amataga o lenei vaiaso e faatele ai pea le viiga ma le faamanu e tuuina atu i le Atua, aua o Lona lava alofa ua Ia aotaitaiina ai la tatou savaliga. Faatalofa atu ai ma le faaaloalo tele i le outou paia ma lo outou mamalu. Samoa mai ona mauga tetele seia oo i mauga iti, ona tupu ma ona ee, tamalii ma faleupolu, o tama ma tina, matua tausi, le malosi o le nuu, seia oo lava i fanau iti. Malo le soifua maua, faamalo foi le lagi mama. Faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua o Tama Faasau o le Lagi, o lo o tatalo pea ma nonomanu i le Atua ina ia manuia oe Samoa ma lau savaliga. Ia, faafetai i outou faiva alofilima, faafetai le onosai, faafetai foi le faatoatoa. Malo le soifua maua, faamalo foi le lagi e mama. Afe foi le faatalofa i paaga masani a le tatou polokalama, o le maamanu lenei o le tatou faasoa masani. E logologo puialii ai foi lo outou paia ma lo outou mamalu, o a ni mea o tutupu i lo tatou atunuu. E le gata i le tau faamaeaina o le lana faiga palota ma lana faiga filifiliga, ia o ni tala foi mai ona vaifanua tatou te talatalanoa ma faasoa ai foi. Tala mai le vaifanua, ia o lena vaiaso i le Aso Sa, o lea sa faatino ai le faamoemoe o le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ala i lana sauniga lotu o le lotu faafetai. Faafetai ai i le Atua ona ua iu manuia le faamoemoe e ala i le faiga palota. O le matua tauave mai le susuga i le Taitaifono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, faalautele lo tatou faleie. Aemaise foi o le tuualalo i le susuga i le Taitai aemaise foi o sui faipule uma ua faamanuiaina mai le taufutuliga faiga palota. Ina ia fai malu le faiva, maua foi le loto maualalo, onosai ma faapalepale. Aemaise foi o se fesoasoani aua foi ia sui lagolago uma o le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai atu i lau susuga i le faafeagaiga mo le feau o le talalelei. Na vaaia foi lava le tumutumu o le atunuu. Na susu atu foi ma tala atu aao, e molimauina foi lea faamoemoe taua. Saunoa foi le afioga i le Palemia o le tatou atunuu, afioga i le Laauli o le Malietoa, momoli lana faafetai, le gata i le aufaigaluega o le tapuaiga a Samoa. Le gata foi lea o i latou uma lava na malaga atu i fafo, ia aua lava le lagolagoina ma le sapasapaia o le faamoemoe tapuaia ai le faiga palota a le atunuu. Matauina foi le loto vaivai o le afioga i le Laauli o le Malietoa i nisi o taimi, faaalia foi lona agaga faafetai ma lona agaga fiafia. O tala manuia lena o le Aso Sa. O le Aso Gafua sa feiloai ai le Vaega Faaupufai aemaise foi o Samoa i lo tatou atunuu, ia ma i latou na malaga atu i atunuu mamao, afioga i Taitaifono aemaise foi o sui o matafale taitasi mai atunuu mamao, i amata mai lava i Amerika Samoa faasolo atu i Amerika, Niu Sila ma Ausetalia, nisi foi itu o le lalolagi na malaga atu ai i latou. Ia, e le o toe po se lilo ma ua outou silafia foi molimauina tulaga foi na i ai lena aso, e ala foi i le faiva o le faafaleupoluga. Ia taofi eseese lava le atunuu, tele foi finagalo faaalia. Peitai na momoli lava le tuualalo a le Susuga i le Taitai, Laauli o le Malietoa, ne i alofagia le faamoemoe E le o moe le fili, lele foi le se ae lama le tiotala. O si ota lima foi e toe paia ai lava si ota mata. Se faamanatu foi ina ia fai malu le faiva e saili i lalo o Malo, maise foi ina ia faaaloalo ma ia maua foi le nonofo fealofani. Peitai e le na o le pau lena o mea na tutupu i lena vaiaso i lona faaiuga. Foi ua agiga i luga o upega tafailagi, ia o lea foi ua amata ona tau le pua ma lafo. Ua tusi foi le lima ma fesili pe aisea, ina ia taumafai lava foi ina ia taumaamaina ai foi le tulai mai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ala i le faitauga muamua le aloaia o le palota. Ia, masalo e sau ia se taimi ona tatou faasoa foi lea ma talatala lena mataupu. O le aso ananafi o le amataga lena o le vaiaso i Samoa, lea na taoto mai ai le finagalo foi o le Komesina ma le Matagaluega foi o le Faiga Palota e faitau aloaia ai le faiga palota a le atunuu. Ia, ou te manatu ua faitau eseese tama Aana. Toatele lava foi o le atunuu sa manatu o le aso lava ananafi e faitau aloaia ai le faiga palota ma oo ai i lona taunuuga. Peitai, ese foi so tatou manatu, ese se finagalo o lea ua faataatia ma faailoa e le Komesina ma le Ofisa Fai Palota. O le a vaevae itumalo i aso taitasi, amata mai lava ananafi, o lenei aso, o le aso Lulu ma le aso Tofi, lea ua maua e faamaea ai le faitauga aloaia o le faiga palota a le atunuu. O le aso la ananafi, ia, sa umi lava foi o faatinoina faiva ma tiute o le ofisa. Ia, peitai o lea ua maua mai se tala otooto. Ia, mo le taimi nei, ua maea itumalo e 12. Faitauina i le aso ananafi, ma o lea foi la ua manino ai ia sui faipule o lea ua aloaia lo latou tulai mai e avea ma faipule o itumalo taitasi nei e 12. Faaopoopo ai ma le itumalo o Faleata 2, lea e le i faataunuuina le latou faiga palota, le afioga i le faipule ia Leatinuu Wayne Sooialo. E maea la le faitauga o le aso muamua aloaia i le aso muamua, ua tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua mautinoa latou sui e toalima. O le Vaega Faaupufai o le Puipuia Aia Tatau a Tagata, maua foi sui faipule e toalima. O le Samoa ua Potopoto e toatasi, ma le ma sui tutoatasi ua maua latou sui e lua. Faipule uma ia o lea ua mautinoa ma aloaia lo latou tulaga faafaipule. Ia, faafofoga maia o lea o le a tolaulauina atu ia sui faipule mai vaega taitasi o lea ua aloaia ma faamaonia lo latou tulai mai e fai ma sui o itumalo. O le a tatou amata mai le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. 5 ona sui faipule o lea ua faamaonia. O Aana Alofi Nu.2, tulai mai ai le afioga ia Aiono Alec Ekeroma. Aiono Alec Ekeroma. O Alataua i Sisifo, tulai mai ai le afioga i le faipule Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona. O Faleata 4, o Ale Vena Ale. Ale Vena Ale. O Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. O le Vaimauga 1, Vaimauga muamua, o Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga. Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga. O sui la na e toalima o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o lea ua aloaia lo latou manumalo mai nofoa o latou itumalo. Ia, tatou faasolo mai le HRPP, po o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. O Faleata 3, le Afioga i le Sui Usufono ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Lealailepule Rimoni Aiafi. O Safata 2, o Tuia Pu'a Fuatogi Letoa. Tuia Pu'a Fuatogi Letoa. O Vaimauga 2, o Leanatai Victor Faafoi Tamapua. Leanatai Victor Faafoi Tamapua. O Vaimauga 3, Taioaliiseu Fiti Aimasu. Taioaliiseu Fiti Aimasu. Ma Vaimauga 4, o 5 gram Tualaulelei, 5 gram Tualaulelei. O sui e toalima o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata, o lea ua faamaonia ma aloaia i tofiga faipule o latou itumalo. Tatou oo mai i le SUP, ia po o le Samoa ua Potopoto, o Faleata 2, o Leatinuu Wayne Sooialo. Leatinuu Wayne Sooialo. Ia e le i faia se faiga palota a le latou itumalo. Tasi le sui o le Samoa ua Potopoto, o lea ua aloaia aua le Palemene o le atunuu. Tatou oo mai i le sui taitoatasi, ia po o independent, o Palauli 2, o lea ua manumalo mai ai ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. Pei ona outou silafia, e ese le sui faipule sa manumalo mai i le faitauga le aloaia o le faiga palota. E saili atu le suafa o le faipule. Palauli 2. O lea sa faailoa muamua mai o Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao. Peitai ina ua maea le faitauga aloaia o le faiga palota, o lea ua manumalo ia fetalaiga ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. O Vaisigano 2, o Motuapuaa Seve Henry Afereti Papali'i. Motuapuaa Seve Henry Afereti Papali'i. Ia, o sui la na e toalua o le Vaega Tutoatasi, ia, lea ua faamaonia ma aloaia ina ua maea le faitauga aloaia o le faiga palota o le atunuu. Na o le pau lena o le tatou lipoti i le faamaoniaina o sui tauva i le faitauga aloaia o le palota i le aso muamua. O le aso lenei o lo o faagasolo ai le faitauina foi o nisi o itumalo ia latou palota. Ia a maua foi le auiliiliga ma le atoaga, ia ona fofoga foi lea o lo outou paia ma lo outou mamalu i se tatou lipoti i le aso o muamua. O lea la ua mautinoa ia sui faipule e 13, toe 38 ia itumalo lea e tatau ona faamaea, ia ona official loa lea o le faaiuga o le faiga palota a le atunuu 2025. E te manatu ia o se tautua foi lena faaleauau a le tatou polokalama i lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a toe fofoga ai foi lo outou mamalu i se taimi o muamua pe a maua foi se otootoga o le faitauina ma le aloaia o faaiuga aua foi nisi o itumalo. Ia avatu lava malu i puega i lo outou paia ma lo outou mamalu, pe a i ai se faaletonu ia po o se upu foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga. Fai foi ua le sao na faaleoina le suafa o faipule, ia ou te asuasu atu vai malu i puega i lo outou finagalo. A o lenei afiafi, e faatofa atu ma le agaga faaaloalo. Tofa soifua.